His time. In His time, He makes all things beautiful in His time. Lord, please show. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Ndikulandireni, abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye, pano pa Tiyankhuleni Ambuye, lero Lachisanu, tsiku loyamba la mwezi uno wa Julayi. Mawu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Amos, mutu wa 8, ndime ya 4 kulekera 6, kudzayambiranso 9 kulekera 12. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mayi Stella Warren kuchokera ku mphakati wa St Bakhita ku St Patrick's Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Salimo likuchokera pa namba 19. Uthenga ndi monga analembera Mateyo Woyera, mutu wa 9, ndime ya 9 kulekera 13. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Deacon Julius Dokowe SPS kuchokera ku St Kizito Parish, Chigoneka, mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu a Ambuye. Mawu ochokera m'buku la mprofeti Amosi, mutu wa 8, kuyambira ndime ya 4 mpaka ndime ya 6, kudzapitiriza ndime ya 9, kumalizira ndime ya 12. Pa nthawiyo Amose adati: Imvani izi, inu amene mumapondereza osowa, amene mufuna kuwononga anthu osauka m'dzikomo. Inu mumadzifunsa kuti, "Kodi chikondwerero chakukhala kwa mwezi chidzatha liti, kuti tigulitse zinthu? Kodi tsiku lopumula la Sabata litha liti, kuti tigulitsenso tirigu, kutinso tipeze mpata wochepetsera miyeso ndi kukweza mitengo, ndiponso kuti tichenjeretse anthu ndi masikelo onama, kuti osauka tiwagule ndi siliva, amphawi tiwagule ndi nkhwawiro, kutinso tigulitse ndi mungu womwe wa tirigu?" Ambuye Chauta akunena kuti, "Pa tsiku limenelo ndidzadetsa dzuwa masana, ndidzagwetsa mdima pa dziko lapansi dzuwa lili nyee. Zikondwerero zanu ndidzazisandutsa kulira, nyimbo zanu ndidzazisandutsa zamaliro. Ndidzakuvekani chiguduli nonsenu pathupi panu, ndipo mitu yanu yonse idzachita dazi. Mudzakhala ngati anakubala olira mwana wawo mmodzi yekha. Tsiku limenelo lidzakhaladi lowawa mpaka kutha kwake. Ambuye Chauta akunena kuti, nthawi ikubwera pamene ndidzagwetsa njala m'dzikomo. Sidzakhala njala ya buledi kapena ludzu la madzi ayi, koma njala yosowa mawu a Chauta. Anthu azidzangoyendayenda uku ndi uku, kuchoka ku nyanja ina kunka ku nyanja inanso. Azidzangoti piringupiringu, kuchoka kumpoto kunka chakuvuma, funa mawu a Chauta koma osawapeza." Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mu Mthenga Woyera monga adalembera Mateyo Woyera. Ulemu kwa inu, Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu atachoka pamenepo, adaona munthu wina dzina lake Mateyo, ali pa ntchito m'nyumba ya msonkho. Adamuwuza kuti, Iwe unditsate. Iye adanyamuka nkumutsatadi. Tsono pamene Yesu ankadya m'nyumba, kudabwera anthu ambiri okhometsa msonkho ndi anthu ochimwa kudzadya nawo ndi Yesuyo ndi ophunzira ake. Pamene Afarisi adaona zimenezi, adafunsa ophunzira a Yesu kuti, Bwanji aphunzitsi anu akudya pamodzi ndi okhometsa msonkho, ndiponso ndi anthu ochimwa? Yesu atamva zimenezi, adawayankha kuti, Anthu amene ali bwino sasowa sing'anga ayi, koma amene akudwala. Kamvetsetseni tanthauzo la mau a Mulungu aja akuti, Ndimafuna chifundo osati nsembe ayi. Inetu sindidabwere kudzaitana anthu olungama, koma anthu ochimwa. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. M'madera ambiri m'Malawi muno ndi nyengo yokolola zakumunda ndipo madera ambiri amaliza kale kukolola ndipo akuperekanso masika m'maparishi osiyanasiyana. Kawirikawiri nthawi ngati ino mbewu zakumunda zimakhala zotsikirapo mtengo. Mbewu monga chimanga, nyemba, mtedza, nandolo ndi zina zonse zimakhala zotsika chifukwa zimapezeka paliponse. Nyengo yakenso ndi yomweyi imene anthu akuba amapezerapo mpata wobera alimi pogula malonda mwachinyengo, maka kumanga masikelo kapena kumasula masikelo ndi cholinga chofuna kuchita malondawo mwachinyengo. Khalidwe lake ngati limeneli ndi limene mneneri Amosi akulidzudzula m'mawu athu oyamba amene tawamva. Akuwadzudzula ana a Israeli pa mchitidwe wopondereza anthu osauka, wogula malonda awo mwachinyengo komanso kumawabera komanso kumafuna kuwaononga anthu ausiwa a mdzikomo. Tilipo akhristu ambiri amene khalidwe lathu ndi losasiyana ndi anthu amene mneneri Amosi akuwadzudzula mu tsiku la lero. Akuwachenjeza za makhalidwe oyipa. Ambirife timachalira kupeza phindu pa mavuto amene anzathu akukumana nawo. Ngati kuno ku Malawi timadikira nyengo ya njala ifike ndi pamene timagulitsa malonda athu, timagulitsa zokolola zathu pa mtengo wokwera kwambiri ndi cholinga chofuna kupeza phindu kuposa muyezo. Komanso ngati kunonso mafuta kungokwera pang'ono mtengo kapena mmene akwereramu ndiye zinthunso nazo zimakwera kwambiri kukanika kuyerekeza kuti zikukhala bwanji. Koma mafuta akatsika mtengo sitimatsitsanso katundu uja, akakwera timadzakwezanso. Malonda okhaokha akuba zimene zili zopondereza amphawi ambiri oti amasowa pogwira kuno ku Malawi. Nkhani ya Covid yomweyi anthu ambiri ku Malawi kuno ena ndi ena alemera nayo. Kumachita kunena monyadira, mwamatama, modzikuza kuti koma ndiye ndatakata osati masewera. Abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye, aliyense amene amapeza chuma chake munjira zachinyengo, Mukuyenera kudziwa izi kuti Chauta akunena kudzera mwa mneneri wake kuti, Zikondwerero zanu ndidzazisandutsa kulira, nyimbo zanu ndidzazisandutsa zamaliro, ndipo tsiku limenelo lidzakhaladi lowawa mpaka kutha kwake. Akhristu okondeka, zakuba sizimadyedwa mwamtendere. Koma ngati inuyo mumakwanitsa kudya zakudya zimenezi zimene mwaba mwamtendere, dziwani kuti inuyo ndi Satana muli pa levulo imodzi, muli pa mulingo imodzi, muli ngati mapasa ndi Satana ndendende osasiyana mu zochita. Kukhala pa levulo imodzi ndi Satana ndi kumene kumapangitsa Akhristu ambiri kuti tipondereze anthu osauka, tisachitire chifundo anzathu komanso kuwayika anzathu m'mavuto osiyanasiyana. Ndipo kuwapondereza anzathu sikukhala pa moyo wokha wa thupi komanso pa moyo wa uzimu. Izi ndi zimene Ambuye Yesu akudzudzula mu uthenga wabwino wa lero, kuti iwowo sadabwerere anthu amene ali olungama kale, koma maka amene ali ochimwa, kuti atembenuke mtima apeze kuyanja pamaso pa Mulungu. Chipulumutso si cha anthu oyera mtima ayi, koma okhawo amene ali ochimwa, kuti apeze chipulumutso, kuti amasulidwe mu nsinga za Satana. Zoonadi, anthu amene ali bwino sasowa sing'anga ayi, koma amene akudwala. Tiyeni tonse akhristu tisakhale chiletso kwa anzathu kumufikira Mulungu, koma tikhale njira, nyale komanso moyo kwa anzathu. Mdzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Lord, my life to you I bring. May each song I have to sing be to you a lovely thing in